lagi di channel aku. Jadi kali ini aku mau main game Stumble guys. Sebelum itu jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, langsung aja kita mulai. Jadi kita pilih ruangannya dulu. Kira-kira yang mana ya? Kira-kira ruangannya yang mana? Oh, ruangannya Pai. Langsung aja kita mulai. Mudah-mudahan kali ini kita menang. Agak jaringan dikit ya, maaf. Kira-kira kita menang gak? Oh, sorry. Bentar, oke. Dan oke, kita menang. Kita lolos di mapping teman, dan selanjutnya kita ke mapping kedua. Kira-kira kita dapat ruangan yang mana ya? Oh ya, kali ini aku pakai skin ayam ya. Ada temen aku ayamnya warna coklat atau hitam tadi. Kayaknya coklat agak tua-tua gitu. Lanjut kita ke ruangannya selanjutnya. Oke, kita di ruangan Canon clip ya, kayaknya ini tuh deh. Langsung aja kita mulai. Aku lebih pilih nunggu ini. Oke, langsung kita mulai. Gak usah berlama-lama di situ, mau ngone. Oke. Lumayan menang ya, masih 0 orang. Oke. Oke, aku lolos. Sekarang kita penentuan siapa yang akan membawa pulang mahkotanya. Guys, agak batuk-batuk. Lanjut. Oh, kita di map apa nih? Pas pokoknya di angkasa gitu deh. Nah, langsung kita lompat. Aduh, nggak dapat. Ya udah, daripada langsung gas ke sana. Astaga. Nggak bisa gitu main di map ini. Nggak tahu nama. Nggak tahu aja sih di map ini gimana cara mainnya. Oke. Jangan jatuh. Gila, berapa? Oh, jatuh lagi. Aduh, pokoknya kalah deh. Gak mungkin menang. Aku ketinggalan jauh banget. Namun aja udah di sana. Tuh kan? Oke, karena aku gagal, kita ulangin lagi. Gak apa-apa gagal. Oke, kita lanjutin. Semoga yang kedua kali ini kita menang ya. Oke, kita di apa nih, pin good room. Langsung kita mulai. Oke, kita bisa lewatin. Let's go.
Oke, kita lolos. Kita akan masuk ke bab selanjutnya. Itu tuh. Oke. Ini muka rame banget. Oke, udah pas 16 orang. Lanjut ke stat kedua. Kira-kira yang mana ya? Oh, time fall. Aku harus ikut-ikut mereka, tapi pelan-pelan aja gitu. Aku lihat mereka yang pilih yang mana. Berarti ke sana ya. Jatuh. Cepat keburu ke sana. Keinjek juga akunya. Aku di sini aja dulu. Jangan rame-rame cuy. Ya aku sini dulu. Mau pengen nyebrang ke situ. Coba, oke. Ikut-ikut aja mereka dari belakang. Ayo. Oke. Dan dingin. Oke. Yes, aku menang. Dan kita kurang 1 orang lagi, tolong please. 1 orang. Jadi yang menang yang tengkorak merah ini. Lanjut kita ke stage yang terakhir juga, yang akan penentuan pembawa itu. Aduh, jonggrol dong. Karena aku nggak bisa banget di sini. Karena yang itu loh, ini. Aduh, tuh kan kesakut. Kebiasaan banget. Ke satu tadi. Ayo dong, jatuh gitu. Jatuh please. Jatuh mereka please, jatuh. Please untuk mereka yang belum itu loh. Jatuh gitu. Aku gak kena situ karena membahayakan banget. Gak apa-apa, biar kalau gak apa-apa. Aku yang menang akan yang tadi tengkorak. Sedih banget guys. Kalau lagi dong. Udah gak apa-apa, kita main lagi ya. Tapi kayaknya aku ganti karakter dulu. Aku ganti yang karakter yang ini aja deh, cewek. Jaketnya lagu-lagu aja. Terus langsung kita mulai. Oke, kita dapat di ruangan Pine Good Room yang tadi lagi ya. Oke, langsung kita mulai. Hindari. Aduh. Oke, syukurnya aku nggak kena rintangannya. Oke, lompat. Oke, bisa. Soalnya aku masih bisa lewat itu. Oke. Aku dorong dong supaya masuk. Ayo bisa yuk. Udah banget ya? Enggak sih sebenarnya. Ya kalau guys, ya udah lanjut.
Kita lanjut ke step yang selanjutnya. Oke, kita dapat di Lost Temple. Aku tuh nggak jago di sini. Mau aku batuk-batuk karena sering itu kan, kalau di Lost Temple aku sering ngebug banget. Oke, aku lihat sini aja deh daripada lihat situ ya kan. Oke, udah. Oke, oh, sini stand sini, susahnya tuh sini. Oke, kita bisa lewat ya. Oke, kita menang lagi di Lost Temple. Langsung, ayo sisa satu orang lagi nih. Oke, udah ada yang menang ternyata, jadi mereka kalah lagi guys. Enggak apa-apa. Lanjut kita ke map yang memang terakhir. Ayo guys, yang bagus dong. Ini lagi dong. Jadi kayak gini aku nggak akan main-main lagi. Kita langsung ke situ aja tujuannya. Kita lompat, kita lewat sana, kita lompat langsung. Ini juga sama, ini lompat, dan ini juga lompat. Di mukaku ada or, mudah-mudahan dia mau kasih aku. Oke. Ya guys, kalau dong dia yang menang, udah nggak apa-apa. Mungkin sekian aja video dari aku. Jangan lupa like, comment, subscribe.